daw kasi angas mi. Agyaman kami takadaging isa sa ipalagip mo kadahami na amin nga adda iti angas na amin nga adda iti biyag na ken agday dayo ken ka kaditi daytoy nga daw o Diyos kaya't mi nga idaton iti biyag mi kaya't mi nga idad ken ka iti bigsami kaya't mi nga idad